privrede i kulture. Tako da jedno bez drugoga ne ide bez pionira, ne ide bez juniora, ne ide bez seniora, ne ide bez veterana. Sport je sastavni deo življenja, pa tako ujedno prati i kultura i privreda. Privreda se pokazala u ovom delu, želeli smo i našim strelcima i gostima da prikažemo šta se u našoj Joraškoj opštini proizvodi. I ovo je samo deo asortimana i deo onoga što nam je ponuđeno da prezentiramo danas i da podelimo našim strelcima i učesnicima. O streljaštvu sam rekao par reči, o privredi sam rekao par reči, ja sada dajem reč umetnicima, neka oni kažu svoje, jer umetnost se treba i razumeti. Nekome će možda u prvi mah biti čudno što smo povodom novogodišnjeg turnira u streljaštvu vazdušnom puškom organizovali izložbu slika odžačkih slikara. Sigurno ćete se zapitati kakve to niti povezuju jednu sportsku disciplinu i jednu granu umetnosti kao što je slikarstvo. Ova izložba slika nije upriličena samo da bi današnji program bio bogatiji za jedan kulturni sadržaj ili da bi umetnici dali svoj doprinos kolegama sportistima, mada su i to relacije koje se same logički nameću. Ja bih pre svega rekao da su veze mnogo dublje, a iz razloga što smatram da ima mnogo sličnosti između slikarstva i streljaštva. To vam govorim iz iskustva jer se dugi niz godina borim u ova dva prostora, u ove dve discipline. Zato bih u kratkim crtama povukao par paralela na relaciji slikarstvo-streljaštvo. Umetnik, slikar, pred sobom ima belo platno ili papir. Sportski strelac, također pred sobom ima beli papir sa jednim crnim krugom. Od umešnosti, strpljenja, mučnosti i duhovnog stanja zavisi da li će uspeti u svojim namerama i težnjama. U prvom slučaju slikar želi da naslika što bolju sliku. U drugom slučaju strelac želi da upuca što veći broj krugova. Da bi dosegli do svojih ciljeva, oni moraju savršeno da vladaju svojim umom i telom. Moraju da dosegnu najviše nivoje koncentracije da bi komade svog mentalnog bića preneli u filigranski tačne pokrete. Slikar u pravi potez kistom, a strelac u bestrzani potez prstima prilikom okidanja. Da bi uspeli u ovim preciznim radnjama, oni moraju da usklade niz pratećih sekundarnih elemenata, kao što su položaj tela, disanje, način i ugao pod kojim drže svoja pod znacima navoda oružja. Tek onda se dolazi do pravog rezultata i kist i puška su posle jedinstvena celina sa onim koji ih koristi. Slikarstvo i streljaštvo ne možemo posmatrati samo u sličnostima koje oni imaju u procesualnosti, već ih moramo staviti u relacije etike, jer oni to u svojoj primarnoj biti i jesu. Slikarstvo želi da svet humanizuje ukažene ideale kojima teži čovečanstvo. Umetnik je posmatrač sveta koji svojim slikama i vizijama nadoveštava novi svet bez destrukcije i nasilja. Sportski strelci koji je osnovna radnja pucanja, odnosno gađanje, nikako ne propovedaju nasilje, već suprotno. Teže da koriste oružje u jednoj viteškoj borbi i takmičarskom duhu. Oni svojim primjerom pokazuju da neka oruđa koje je čovjek stvorio mogu da se koriste u pravcu uzdizanja duha i veštine. Jednom rečju može se konstatovati da slikarstvo i streljaštvo okupljaju veliki broj ljudi koji opštu kulturu dižu na jedan viši nivo i na taj način čine društvo bogatijim, sadržajnijim, humanijim. Nadam se da ovim novogodišnjim turnirom i ovom izložbom započinjemo jednu plodonosnu saradnju koja bi trebala da postane tradicionalna, tako da već na sledećem novogodišnjem turniru možemo da se predstavimo jednom još bogatijom izložbom koja bi se na jedan tematski način bavila motivima iz streljačkog sporta. Do tada vas pozdravljam i želim vam puno uspeha u narednim takmičenjima. Hvala vam.